Etu karne aji ami khan yate gather kuribo para toh sobse poila toh ami khan Isor laga naam ucha kuribole karne ase de. Isor laga naam tu mahima kuribole karne ase. Hodai ekta bisasi laga ekta purpose tu ki ase? Isor laga naam mahima kuria laga walk te berabo lage koise de. Etu te step up kuribo lage, Isor laga naam ucha kuribole karne. Praise the Lord. Hallelujah. Aru Bible te koise, Apostle Paul kowa tu hoile tu, "For I am not ashamed of the gospel," koise tu. Moi gospel kobole karne moi sorom nai. Moi manu he ki ki koile bi Isor la kotha tu kobo. Enika etu Apostle Paul etu kitia koise, etu tai ekta situation log pai jaise. Tai kitia Jisu Krista najani thakise, tai Christian manu khan ke dukh di kena thakise. To kitia tai Jisu Krista ke loi loise, aru Isor tu tai ke etu jaga te he, juntu jaga te tai Christian manu khan ke dukh dise, etu jaga te jai kena tai Isor laga kotha kobi kena Isor tai ke pathaise. To tai bi manu ase, to tai bi mon te kiba tu hesitate kuri kena thakibo. Hoile bi tai etu time te nijor ke yad kurise, "For I am not ashamed of the gospel." Moi narokibo, moi Isor laga kotha kobole karne moi sorom nai, because this is the power of God unto salvation. Etu Apostle Paul tu koise de. Praise the Lord. Hallelujah. Without gospel, there is no salvation. Without gospel, there is no healing. Without gospel, there is nothing. Eku nai de. Etu karne, before healing, gospel comes. Etu ase de. Before salvation, gospel comes. Ki ki hoile bi Isor la kotha he first hobo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne Apostle Paul etu jania karne etu koise. Etu karne aji ami khan kuntu jaga jale bi Isor la kotha tu nakoi kena ja laga enika nahobo lage de. Kuntu jaga jale bi Isor la kotha tu koi dibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Isor bhal ase. Hodai din.